Mu video ya msiku la lero tikufuna tione chifukwa chenicheni chimene chachitisa kuti ku Madagascar kukhale zipolowe, kukhale zionesero komanso ma demonstrations oopsa amene sanachitikeponso mu mbiri ya dziko la Madagascar. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Tisanapitirire ndi video yi, bwanji mulole koyambirira timudziwe president amene alipo panopa. President amene akulamulira dziko la Madagascar panopa ndi Andry Rajoelina amene ndi president wa ku Madagascar. Iyeyo anakhalapo president kuchokera mu chaka cha 2009 mpaka nakufika mu chaka cha 2014. Kenaka analuza. Mu chaka cha 2023 mu November iyeyo anawinanso ngati president atapeza mavoti okwana 58.96% ya mavoti onse amene anaponyedwa. Chitengereni udindowu wakhala akukumana ndi mavuto ochuluka, zinthu zimene zachitisa kuti anthu ochuluka mzikomo adane naye pamodzi ndi nduna zake zonse. Tiyeni tione zina mwa zifukwa zimene zayambisa ma demonstrations mu zikolo. Mu September mchaka cha 2025 madzi komanso magesi zinayamba kuvuta ndipo anthu anayamba kudandaula za nkhani imeneyi mpaka nthawi imene kampani yoona za magesi yotchedwa Giramas yakhala ikuvutika kuti magesi akhazikike. Chachiwiri ndi mavuto a zachuma. Madagascar ndi limodzi mwa mayiko amene ndi ovutika ndipo anthu ochuluka sali pa ntchito, komanso achinyamata amavutika kuti ntchito apasidwe. Malipiro ake ndi ochepesesa kwambiri, zinthu zimene zachitisa anthu ambiri mwayo kukwiya komanso nkuyamba mademo pofuna kuti boma liwathandize. Chinthu chachitatu ndi chinyengo. Chinyengo chachuluka kwambiri mboma ndipo anthu ambiri akuti izi zikupangisa kuti boma likanike kukambirana ndi kampani yoona za magesi komanso kuti akonze vuto la magesi ndi madzi limene lachuluka mu zikomo. Komanso kuphatikizapo mfundo namba 4 ndiyokuti anthu ochita mademo awa anapitirira kuonesa mkwiyo wawo kamba kuti boma silimaonesa chidwi kapena kuti kuyankhulapo pa madandaulo awo, zimene zimaonjezera mkwiyo mwa anthu. Komanso boma linayika apolisi kuti achite against anthu. Izi zinaonjezera mkwiyo mwa anthu ochuluka amene anthu ake ambiri ndi anthu osagwira ntchito, anthu ovutika. Pa namba 5, kukhumudwa kwa achinyamata. Potengera ndi mavuto amene azachinyamata akukumana nawo mzikolo, gulu lina losogozedwa ndi agency lakhala likupempha boma kuti asinthe zinthu, koma lakhala likukanika. Chotero achinyamatawo pofuna kuti akakamize boma komanso president kuti atule pansi udindo, adaganiza kuti achite zionesero zazikulu komanso zoopsa. Achinyamatawa akufunanso kuti boma lichitepo kanthu makamaka kwa anthu amene anaphedwa mu nthawi imene ya zioneseroyi. President wa dzikolo potengapo action adayankhulapo pa zionesero zoopsazo zimene zakhala zikuchitika mzikomo, ponena kuti wavomereza mkwiyo wa anthu ndipo adapepesa chifukwa cha zolephera za boma lake, ponena kuti nduna zake alephera kugwira ntchito zimene adazipasa, ndipo iyeyo athandiza onse amene mabizinesi awo akhuzidwa ndi zioneserozo, komanso akhala ndi zokambirana ndi achinyamata kuti awathandize mavuto awo. Komanso iyeyo adaonjezera polankhula kuti kuthekera kuti magesi komanso madzi zisamavute kulipo sopano. Mu nthawi ya zionesero anthu okwana 22 ndi amene afa ndipo anthu oposa 100 ndi amene avulala. Kuvomereza kwa presidentiyo kunabwera mabungwe ena oona ufulu wa ku Africa atalowererapo. Nkhani yayikulu ku Madagascar ndi yakuti ukhutukumve wa boma.
ndikukhulupirirano kuti izi zimene zachitika ku Madagascar zikhonza kukhalako zofanana nako kuti president amene tili naye amene tikhale nawo kuyambira mawa laliwisire akhala president amene anasankhidwa ndi anthu kuchokera mchaka cha 2014 kufika mchaka cha 2019 ndipo ngati president wa ku Madagascar zisankho zotsatira zakezo analuza kenako anaganiza kuti chikhonza kukhala chinthu cha nzeru kuti ayimenso ndipo pa nthawi imene anayimanso anapeza mavoti okwanira 58.96% ya mavoti onse. Well, zikhonza kumafanakonso ndi Peter Mutharika amene analuza mchaka cha 2019 kenako mchaka cha 2025 anaganiza kuti ayimenso ndipo anapeza mavoti ochuluka zinthu zimene zinapangisa kuti anthu asavotenso popeza mavoti opitirira 58%. Like president wa ku Madagascar pali kufanana kwakukulu. Nkhani ndi yakuti anthu amene adamuvotera iye president wa ku Madagascar anamukhulupirira mwina potengera ndi mmene anayendesera boma mu first term yake, mwina potengera ndi mmene ankalankhulira makampeni ake. Anthu adamuvotera Peter Mutharika. Well, timaliza mu zaka zonsezi 5 zimene zikubwera kusogolo mpaka na 2030 pasanachitike mademo oopsa ku Malawi. Well, tiona mmene zithere. Ngati mwayikonda video hii chitani subscribe. It's your boy Sam Magita. Tionane mu video yotsatira. Atafuna kuziwe, zikolo seli kuziwe.